Hola, muy buenas a todos y bienvenidos a un nuevo vídeo del Círculo Friki. Hoy es un vídeo súper improvisado, acaba de llegar un paquete que es un Berkami y bueno, y quería abrirlo. Pues nada, no me enrollo más y vamos a abrir a ver qué contiene. De hecho ya sé lo que trae porque lo estoy esperando. Y a ver qué hay por aquí. Viene muy bien envuelto. Bueno, aquí hay paquetes de fundas, ¿vale? Que había la opción de cogerlas con paquetes. Es el juego Marshall. Aquí tenemos el juego de cartas del lejano oeste. Después hay, esto parece una expansión, el Marshall's Academy, y la expansión de vaqueros e indios, ¿vale? Que son, esto se desbloqueó en el Berkami. Bueno, aquí hay parecen unas pequeñas facts o algo para, bueno, pues si tenemos hay preguntas y respuestas. Bueno, un pequeño detalle, ¿vale? Dando las gracias por haber formado parte del proyecto y haber sido mecenas. Y bueno, y una tarjeta de Dracoideas y de Eclipse Editorial. Vale, pues nada, esto es lo que había en el paquete. Ahora cambiaré la cámara y os enseñaré pues qué contiene. Pues aquí tenéis el contenido que hemos visto, ¿vale? Tenemos las facts estas que comentaba, que hay algunas preguntas y respuestas, cómo añadir la expansión al juego y tal, ¿vale? El detallito este de agradecimiento de Matías Cazorla, el autor del juego. Y ahora pues vamos a abrir las cajas. Empezaremos por esta mismo, ¿vale? Por Marshalls. A ver. Vale, aquí tenemos el manual. Aún, la verdad es que no me he mirado demasiado, o sea, me metí porque lo vi y me gustó y tal, pero la verdad es que no sé mucho del juego, o sea, que me lo tendré que mirar con calma, leerme el manual y ver bien cómo funciona. Aquí tenemos personajes, los tokens. Mira, esto sí que me acuerdo que tenía personaje masculino o personaje femenino. Los tokens, hay los meeples, quiero decir, de los diferentes jugadores, los vaqueros, que también me parecieron muy chulos. Ahí con su sombrero y todo, muy chulo. Vale, luego aquí está la caja, que si no recuerdo mal, esto representaba la cárcel, aquí el pasillo, digamos, y estas dos de aquí eran las celdas. Vale, muchos detallitos que, bueno, que queda muy chulo. Vale, y tenemos los mazos de cartas, a ver si soy capaz de abrirlo. No tiene abre fácil, bueno. O sí, a ver. Pues es igual, abrimos por aquí. Creo que sí que tenía abre fácil, no lo he visto. Vale, bueno, pues aquí tenemos las cartas. Esto ya, a ver si algún día hago un vídeo de cómo se juega y tal, porque ahora mismo no sabría muy bien qué explicar. Vale, supongo cartas de ayuda. Esto creo que eran, bueno, para llevar tu conteo de munición y cosas de estas. El dinero. Los personajes masculinos y femeninos. Y bueno, y por detrás, vale, diferentes colores, bueno, esto sería uno. Vamos a ver el otro, a ver si ahora lo encuentro. Ahora sí, abre fácil, así. Vale, parecen los terrenos y esas cosas. Ya os digo que no sé mucho del juego, así que aparte de enseñároslo un poco, no puedo hacer mucho más ahora mismo. Y nada, esto sería la otra, que toda la parte de atrás es igual. Vale, esto sería la caja, digamos, caja base. Y ahora veremos la expansión, que esta expansión traía un juego tipo Memory, que es el Marshall Academy, y luego también traía
lo que es la expansión para el juego base. A ver. Bueno, mira, aquí viene una carta con... Esta es del Pandemind, que de hecho nosotros pudimos probar el prototipo de este juego, que también se financió, y en el canal podéis encontrar un vídeo de cómo se juega a este juego, al Pandemind, que ahora debe estar a punto de llegar a los mecenas. Vale, la cajita, y vamos a ver esto. Vale, soy especialista en buscar abre fáciles que no encuentro nunca, ¿vale? Y aquí ya tendríamos, que esto tampoco sé cómo funciona, me lo tendré que mirar, porque no hay manual en este, supongo que ya vendrá explicado en el base o en las preguntas y respuestas. Y aquí imagino son las cartas de la expansión, supongo. Y no sé el tema del memory, la verdad es que no sé cómo funciona, no sé si son con estas mismas cartas o si son otras cartas. Ah, mira, Marshall Academy, aquí parece que viene esto debe ser el manual, digamos, para jugar al memory. Y cartas especiales y tal. Bueno, todo esto ya nos lo miraremos y a ver cómo funciona. Pero, para que os hagáis una idea de lo que venía, y esto diría que son personajes que se desbloquearon también. Y también el manual de la expansión debe ser estas cartas. Los componentes, y bueno, lo que decíamos, un anuncio del Pandemind y del Nexum, que este diría que también se financió, o que sí, que ya acabó, que también se financió en Kickstarter. Vale, pues nada, esto es lo que contiene este Berkami de Marshalls, y a ver si pronto pues lo podemos probar y os contamos qué tal. Tengo muchas ganas, la verdad, de probarlo, y supongo que de hoy no va a pasar muchos días hasta que lo pruebe. Pues nada, un saludo y hasta la próxima.